Reprezentante HRD Korea Jong Ngiu Yang husu ba traballadór sira labele sai irregularidade no ilegál iha Koreia do Sul, tanba governu sei iha mudansa administrasaun no polítika rigór. Reprezentante HRD Korea Jong Ngiu Yang hato'o ida-ne'e iha serimónia asina deklarasaun iha Timor-Leste, kuarta-feira semana ne'e. Labele komete irregularidade, labele sai ilegál. Governu Koreia depois de iha mudansa de administrasaun, troka prezidente foun, sira iha polítika ne'ebé maka'as tebes atu kombate ema sira komete irregularidade. Tinan kotuk iha outubru, novembru, sira halo operasaun durante fulan rua, konsege kaer ema 10.000, 10.000 orang, ema sira konsege identifika. Entre sira 10.000 orang, sekitar 3.500 orang sira deportasi fila. Iha ne'e, sekitar 1.500 orang husi Tailándia. Ema deportasi paksa tenke fila ba sira. Reprezentante ne'e mós husu ba traballadór sira labele kria halo krime, no labele kria asidente ba an, tanba bele hetan deportasaun fila mai Timor, no labele servisu tan iha Koreia do Sul. Husu mós ba inan-aman sira atu fó atensaun ba oan sira, atu labele halo problema iha Koreia do Sul. Aleinde ne'e, traballadór sira labele gasta osan arbiru, tanba iha nasaun Koreia buat hotu kompletu. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post.